So, good morning, everybody. I'm Dr. Samir Chaukar. I am a homeopath. I'm practicing homeopathy since the last 26 years in India and abroad. Herkese günaydın. 26 yıldır homeopati alanında hem Hindistan'da hem de diğer ülkelerde hizmet vermekteyim. I have done my MD in homeopathy and I specialize in treatment of children and also adults with all acute and chronic diseases. Homeopatide özellikle çocuklarla çalışıyorum ve bu alanda hizmet veriyorum. I am also attached to the homeopathic Darnegi in Istanbul, and I come and take seminars for the homeopathic homeopathy. Ayrıca Türkiye Homeopati Derneği ile de bağlantıdayım ve düzenlenen seminerlere de konuşmacı olarak katılıyorum. And since 2013, I am coming regularly to Turkey to see patients as well as to train homeopaths in form of seminars. Hem homeopatlara bir takım seminerler veriyorum. Aynı zamanda da hastalarla da görüşmeler, seanslar gerçekleştiriyorum. So today's topic is homeopathy for first aid. Bugünün konusu ilk yardımda homeopati. And it is just a short preview of what we are going to do in the future, because we, along with Damla and along with Kimimila, we are thinking of starting a small course for all the lay people who are interested in homeopathy and who want to use homeopathy at home for their families. Bu aslında bir çeşit başlangıç olacak çünkü Kimimila ve Damla ile beraber ilerleyen dönemde homeopati ve ilk yardım konulu bir So let us start with homeopathy. First we will talk about the introduction of homeopathy, then we will talk about what homeopathy is all about, and then few homeopathic remedies that will be useful for you at your home. Dolayısıyla isterseniz önce homeopati nedir ona bir bakalım. Ondan sonra da diğer konumuza geçeceğiz. Okay, so let's go ahead. Okay. So this homeopathic first aid webinar will provide an insight into philosophical background as well as basic methodology of first aid and acute prescribing in homeopathy. Dolayısıyla bugün yapacağımız bu buluşma aslında bize felsefi bakış açısını gösterecek homeopatide ilk yardımın. Aynı zamanda da ani durumlarda kullanabileceğimiz temel adımları, temel metotları bize gösteriyor olacak. So that we can use homeopathy in everyday situation at home, on sports field, at work, holiday, for yourself, your family and friends. Böylelikle bugün öğrendiklerinizi evde, spor alanlarında, çalıştığınız yerde ya da tatilde kendiniz, aileniz ve arkadaşlarınız için uygulayabileceksiniz. Once you do this course, you'll be able to treat many first aid situations like childhood fevers, teething troubles, attacks of sickness, ear infection, cough, flu, diarrhea, etc. Dolayısıyla bu eğitim sonrasında çocukken oluşan ateş, dişle alakalı sıkıntılar, bir takım ağrılar, aniden bastıran ağrılar, kulak enfeksiyonu, öksürük, grip, ishal gibi pek çok konuyla ilgili neler yapabileceğinizi öğrenmiş olacaksınız. Yeah, but one disclaimer I would like to tell you here, and a word of caution, that when I am teaching homeopathy or when we are talking about homeopathy or homeopathic remedies, this is only for use at home and only for first aid, and this is no way a license to practice or to practice outside with other people. This course is only for you to understand what homeopathy is and use it as first aid in your home or your families. Okay? Yalnız şunun altını çizmek istiyorum. Bugün konuşacağımız şeyler ve kursta öğreteceklerim tamamen ilk yardım anında sizin amatör olarak uygulayacağınız bir takım önerilerdir. Hani sonrasında devamlı olarak ya da lisanslı olarak yapacağınız bir şeyden bahsetmiyoruz. Bunu vurgulamak isterim. First aid symptoms. No prior knowledge of homeopathy or medicine is required.
Dolayısıyla biz burada çok hızlı bir şekilde, nasıl etkin bir şekilde bu homeopatik metotları ilk yardım semptomları gördüğümüzde uygulayabileceğimizi göstereceğiz. Burada herhangi bir ilaç ya da derin bir homeopatik bilgiye gerek olmayacak. So even those who have little or no prior knowledge of homeopathy can attend this session and can apply the homeopathy that they learned today at home. Dolayısıyla homeopatiyle şu anda tanışmış olanlar da ya da az bir bilgisi olanlar da bu çalışma sonrasında bunu uygulayabilecekler. Now let us know what homeopathy is all about. Homeopathy is a system of natural healthcare that has been world used for more than 200 years, discovered by German doctor Dr. Samuel Hahnemann. Dolayısıyla homeopati nedir diye soracak olursanız bu tamamen doğal bir sağlık bakımıdır. Bakım sistemidir. Yaklaşık 200 yılın ötesinde geçmiş bir geçmişi var. Ve ilk defa da Alman doktor Samuel Hahnemann tarafından bulunmuştur. One thing we have to understand before knowing homeopathy is that homeopathy treats each person as a unique individual with the aim of stimulating their own natural healing ability. Burada homeopatiyle aslında ilgili en önemli şey şudur. Homeopati kişinin kendi içindeki kendini şifalandırabilme yeteneğini canlandırmayı hedefleyen ve genel olarak değil tamamen bireysel olarak çalışan bir sistemdir. So for us, the diagnosis of the disease is not important, but diagnosis of the person is important. Dolayısıyla biz burada hastalık odaklı bakmıyoruz, hastalıkların belirtilerine odaklanarak ilerliyoruz. A homeopath selects the most appropriate medicine based on individual specific symptoms and personal level of health. Dolayısıyla homeopat burada kişinin kendi spesifik semptomlarına ve kendi sağlık seviyesine bakarak en doğru ilaçları belirler. Homeopathy is also recognized by World Health Organization as the second largest therapeutic system in use in the world. Dolayısıyla ikinci en geniş terapötik sistem olarak Dünya Sağlık Örgütü tarafından da kabul edilmiş bir sistemdir. While it is most popular in India and South America, over 30 million people in Europe and millions of others around the world also benefit from its use. Avrupa'da 30 milyon kişinin üstünde, dünyanın diğer yerlerinde milyonlarca kişi tarafından kullanılan bu teknik özellikle Hindistan'da ve Güney Amerika'da da çok kullanılır. The name homeopathy, coined by the originator Samuel Hahnemann, is derived from the Greek word similar suffering refers to like cures like principle of healing. The principle of homeopathy is like cures like or similia similibus curent. Dolayısıyla Samuel Hahnemann homeopati ismini Yunanca bir kelime olan benzer acılar ya da acı çekme şekli olarak alır ve bunu da tedavi yöntemleri olarak da birleştirerek bu kelimeyi bulur. According to homeopathic philosophy, a substance is capable of curing an ailment which it has a power to cause in an healthy individual. This is the principle of homeopathy. Dolayısıyla homeopatinin felsefesine baktığımızda burada kişi aslında bir hastalığı kendi içindeki o sağlıklı parçadaki gücü açığa çıkartarak çözme yeteneğine sahiptir. I will give you a very simple example. Çok basit bir örnek vereceğim şimdi. We have onion at home, right? Onion. Mesela evimizde soğan var herhalde, değil mi? What do you call onion? Soğan. Yeah. So when we cut the onion, what happens? Our eyes start burning and there is lot of tears from our eyes and from our nose. Lot of discharge. Dolayısıyla mesela biz soğanı kestiğimizde bir anda hem gözümüzden hem burnumuzdan yaşlar akmaya başlıyor. So when we potentize onion in the homeopathic way or we use onion in the homeopathic pattern. Biz soğanı peki homeopatik olarak nasıl kullanıyoruz? And if we give that medicine which is made from the onion to a normal person, he will develop symptoms of eyes watering and nose watering. Dolayısıyla biz bunu sağlıklı bir kişiye verdiğimizde soğanı
Homeopatide hepsinin gözleri yaşarıyor, burnundan akma başlıyor. This is known as homeopathic proving. Bu aslında homeopatik bir ispat tekniği, o kişinin sağlıklı olduğuna dair. In allopathy, there are trials which are done on animals or rats. Ama bizim bildiğimiz klasik tıpta genellikle önce hayvanlar üzerinde, özellikle de fareler üzerinde bir takım deneyler oluyor. But in homeopathy, the provings or the trials are done on healthy human beings. Ama homeopatide biz sonuçta denemeleri de insanlar üzerinde yapabiliyoruz. Çünkü herhangi bir yan etkisi zaten yok. And when a homeopathic remedy is given to a prover, a healthy prover, whatever symptoms he develops, we write down, and then according to that, we prescribe on a disease individual. Dolayısıyla biz homeopatik bir reçeteyi bir kişiye verdiğimizde ondaki etkilerini görüyoruz ve bu etkilere bağlı olarak da ona uygun, ona tamamen yönelik olarak yeni reçeteler hazırlıyoruz. So now I hope you understand a little bit about what homeopathy is and what homeopathic remedies and what the homeopathic principle is all about. Okay? Dolayısıyla umarım homeopatik prensibi, bakış açısını bu dediklerimle az da olsa anlamışsınızdır. Now, what are the sources of homeopathic remedies? Homeopatik reçetelerin kaynakları nelerden gelir? Onlara bakalım biraz da. Homeopathic medicines are made from plants, animals, minerals, disease parts and healthy parts of the body, and also imponderabilias. I will tell you what are imponderabilias. Bitkiler, hayvanlar ve minerallerden yararlanıyoruz. Vücudun sağlıklı olan ve sağlıksız olan parçaları bizim için önemli. Bir de yan etkilerden yararlanıyoruz. Bunu da anlatacağım şimdi. By imponderabilias, which is seen in number 4, it means sunlight, moonlight, electricity. So we have homeopathic medicines which are made from sunlight, moonlight, even electricity. Something which is not alive. Bu yan etkilere baktığımızda aslında bu etkenlerin canlı olmayan şeyler olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar neler? İşte güneş ışığı, ay ışığı, elektrik gibi bir takım bu tarz canlı olmayan etmenleri de kullanıyoruz biz homeopatik reçeteleri hazırlarken. So these are the sources of homeopathic. So homeopathic medicines consist of plants, animals, minerals, nosodes, sarcodes and imponderabilias. Dolayısıyla homeopatinin genel olarak kaynağı, reçetelerin kaynağı bu saydıklarım. Now, in short, we will see how homeopathic medicines are made, and they are so much potentized and diluted. Dilution is very, very important. So, you see how to prepare a homeopathic remedy by process of potentization. Şimdi biz nasıl homeopatik bir reçeteyi hazırlıyoruz? Bunu göstereceğim, bu süreci göstereceğim. So, whenever we want to make a homeopathic remedy of a plant, we take the plant substance and crush it and make a mother tincture. So, mother tincture is a concentrated substance of the homeopathic medicine. Dolayısıyla diyelim ki biz bir bitkiden bir homeopatik ilaç yapacağız. O zaman o bitkiyi alıyoruz, sıkıyoruz. Bu bizim ana ham maddemiz oluyor. Then we take 1 part of the concentrated liquid and 99 parts of alcohol or water. Sonra onun bir parçasını alıyoruz ve 99 parça, yani %99 oranında da alkol ya da suyla bu %1'lik ana maddeyi birleştiriyoruz. And then we succus it and we do this. We give it çok güçlü bir şekilde bunu sarsıyoruz. After giving such succussions, we again take a part of this liquid and take into another 99 parts of alcohol. Ardından bunun bir parçasını alıyoruz ve bunu %99 alkol ya da suyla birleştiriyoruz. And again give that strokes. Ve tekrar bu güçlü sarsıntıyı yapıyoruz. So you see every time 1 part of the liquid is taken and added to 99 parts means you see how much we are diluting at the same time we are also trying to bring out the latent power of the remedy. Dolayısıyla gördüğünüz gibi aslında bunu her yaptığımızda biz ana maddeyi giderek daha da çözeltmiş oluyoruz bu karışımın içinde ve ana maddenin yüzdesi giderek düşüyor. So you see how a potency is made. Homeopathic remedies are available in potencies. 3C, 6C, 10C, 30C,
200C, which means it is 200 times diluted. Dolayısıyla siz homeopatik ilaçlarda görürsünüz zaten bu C, yani tabloda gördüğünüz işte 1C bir kez bunun yapıldığını gösteriyor. 3 kez yapıldığını. Ama homeopatik ilaçlarda işte 100C, 200C, 30C gibi farklı sayılar görebilirsiniz. Bu da size bu ana ham maddenin ne kadar çok çözeltide kaldığını, ne kadar çözündüğünü gösterir. But a very important thing is, even if we are diluting the substance, also the dynamic power is being liberated. Therefore, more dilute and more potentization, the more potent and more dynamic the substance is. Ve işin ilginç tarafı şu, aslında her ne kadar ana ham maddenin kullanım parçacığı azalsa da yüzdesel olarak etkisi de aksi yönde artıyor. Dolayısıyla ne kadar çok bu operasyonu gerçekleştirdiğimizde onun içindeki o etmen maddeler çok daha dinamik bir hale geliyor ve daha etkili oluyor. So I hope you have understood how homeopathic drugs are made. So now you know what is homeopathy, what is the philosophy of homeopathy, and how homeopathic remedies are made, right? Umarım bu noktaya kadar bir takım cevaplar almışsınızdır. Homeopati nedir, homeopatinin felsefesi nedir ve homeopatik reçeteler nasıl hazırlanır bununla ilgili olarak. Which you can use in your day-to-day life. Bunları şimdi örneklere geçiyoruz. First remedy is Aconitum napellus. İlk reçetemiz bıldırcın otu olarak buldum ben. Bıldırcın otu ile ilgili. It is a very, very important remedy, and it is the first remedy of Bu çok çok önemli bir reçete. Homeopatide bizim için vazgeçilmezler arasında yer alıyor. This remedy is great for shock, just as from bad news or from having a fall. Dolayısıyla bu bıldırcın otu dediğimiz reçete özellikle şok olduğumuz anlarda, kötü bir haber aldığımızda ya da bir düşüşün başladığı anlarda bize yardımcı oluyor. It is like something comes violently and goes away suddenly. Comes suddenly and goes suddenly. Bir anda ve çok güçlü olarak gelen bunlarla ilgili olarak bunu kullanıyoruz. For example, if you are going on a picnic or a trip and you get suddenly exposed to cold air, and within 2-3 minutes you start running nose, sneezing, coughing, you can think of aconite if it is a sudden onset. Ve bir anda 2-3 dakika içinde üşüdünüz, üşütmeye başladınız, işte gözleriniz, burnunuz akmaya başladı gibi çok ani durumlardan bahsediyoruz burada. So aconite alleviates common illnesses like cold, cough, fever when taken at the onset of their symptoms, when you take it immediately. Dolayısıyla bunlar başlar başlamaz alınan bir reçete bu. İşte öksürük, üşütme gibi durumlarda, aniden başlayan durumlarda alınan bir reçete. But one thing is very important, that along with any symptom, there should be a lot of fear, as if something is going to happen, I am going to die, what will happen to me? Such fear should be there, then only you can give aconite. You cannot give aconite if the person is calm and peaceful. Okay? Burada özellikle söylemem gereken bir şey var. Bana bir şey oldu, işte ben öleceğim galiba gibi kişinin korkuyu da tetiklediği durumlarda biz bıldırcın otunu kullanıyoruz. Bu çok önemli. So it has to be used for any problem that comes suddenly after exposure to cold draft of air or cold weather. Dolayısıyla soğuk bir havadan sonra ya da ona maruz kaldığınızda aniden gerçekleşen herhangi bir olay için bunu kullanabilirsiniz. So sudden onset is very, very important, and along with that, fear is important. So these two things have to be there. Then you can give aconite. Ani olması ve kişinin bununla beraber paniklemesi gerekiyor bıldırcın otunu kullanmak için. So that is all about aconite, right? Evet, genel olarak durum bu. Next remedy is belladonna. İkinci reçetemiz güzel avrat otu olarak geçiyor, belladonna. Now, belladonna is a remedy that is very, very good for sunstroke and headaches and fevers.
Hı hı. Dolayısıyla bu da özellikle güneş çarpmaları, bundan dolayı ortaya çıkan baş ağrıları ya da ateş gibi konularda kullandığımız bir reçete. It is also a good remedy for migraine. Aynı zamanda migren için de birebirdir. But the most important thing is again sudden onset. Yine aniden olması önemli bunun da. And second very important thing is going out in the sun. When somebody gets exposed to the sun and then gets headache, you should think of belladonna. Dolayısıyla ikincisi de, birincisi ani olmasıyla, ikincisi de güneşle alakalı, sıcakla alakalı olmalı rahatsızlıklar. The whole face becomes red. Bütün yüz bir anda güneşe maruz kalınca kırmızılaşabilir. And there is a throbbing headache. Ve güçlü bir baş ağrısı olur. It is a great remedy for high fever, 101, 102 degrees. Aynı zamanda da çok yüksek ateşler içinde kullanılan bir reçete. Even it is a good remedy for sunstroke. When you go on the beach or when you go out in the sun and you get a sunstroke, you could think of belladonna. Dolayısıyla güneş çarpması yaşadığınızda da güzel avrat otunu kullanabilirsiniz. Also, for first stage of inflammation or boils, acne, pimples, for young girls, you can think of giving belladonna. But it has to be red in color. Aynı zamanda da genç kızların özellikle cildinde yeni oluşan ve ucu kırmızı olan akne gibi bir takım durumlarda da yine belladonna'yı kullanabiliyoruz. When we are talking of migraine, the most important symptom is they want to be in dark room, and even if somebody is walking on the floor, they get a headache. Even the jar, even somebody is walking on the floor, that vibration can also cause headache to increase. That is very important. Biz migreni şöyle anlıyoruz. Kişi kendini karanlık bir odada olmasını istiyor ve bir başkası odada yürüdüğünde bile bu onun başını ağrıtabiliyor. O zaman migren olduğunu söyleyebiliyoruz. So the most important 2 points of belladonna are sudden onset, just like aconite. But as in aconite, it was exposure to cold draft of air. Belladonna, it is exposure to sun. So you should understand how to differentiate. Dolayısıyla hem bıldırcın otu hem de güzel avrat otu ani durumlarda kullanılıyor. Ama bıldırcın otu soğukla alakalı konularda kullanılırken güzel avrat otu sıcak ve güneşle ilgili konularda kullanılıyor. Apis bee which makes honey. Apis mellifera da bal arısı demek. You will want this one when in your kit when you go on a holiday. You'll always need Apis mellifera, remember. Bunu her zaman için tatile giderken yanınıza almak istersiniz bu reçeteyi. Because when you go in the forest, there are always some bees, some insects here and there. They will bite you and there will be some allergic reaction. So any allergic reaction after a bee sting or any insect bite, think of Apis mellifera. Dolayısıyla özellikle ormana gittiğinizde, böyle bir alana gittiğinizde sizi bir böcek ısırabilir ya da bir sokabilir ve siz bununla ilgili alerjik bir reaksiyon gösterebilirsiniz. Bal arısı bununla alakalı olarak kullandığımız bir reçete. One of us, you, me and everybody, we have been stung by a bee at least once in the life and we know how much it stings and how much it burns. This is the exact sensation of Apis mellifera. Dolayısıyla burada aslında en az bir kez hepimiz bir arı tarafından sokulmuşuzdur. Onun ne kadar derin bir acı olduğunu ve yaygın bir nasıl yayıldığını da hepimiz biliyoruz. But this is not to be used only in bee sting, but also any kinds of insect bite. But the part has to be red, hot and swollen wherever it is affected. Burada sadece arı sokması için kullanmıyoruz. Her türlü böceğin ısırması ya da sokması için kullanabiliyoruz. Ama önemli olan konulardan bir tanesi o sokulan yerin, Like a bee sting, yeah. ısırılan yerin tıpkı sokmasında olduğu gibi etrafının kırmızı olması ve sıcak olması gerekiyor. But what is most important of Apis mellifera is that whenever there is a bee sting or if there is some insect bite, the patient always feels better by applying cold water and aggravated by warm. So it is aggravated by hot
and better by cold application or ice application. Dolayısıyla burada bir sıcaklık hissedildiğinden de bunu uygularken soğuk bir şekilde o alanı soğutarak uygulamak daha etkili olacaktır. So that is Apis mellifera. Okay. Bu da bal arısı. So it is so important to be taken with you whenever you are going for a picnic or when you are going on the beach or whenever you are going in the forest. Remember, always carry Apis mellifera medicine with you. Okay? Dolayısıyla tatilde özellikle nereye giderseniz gidin yanınızda muhakkak olmasını öneriyorum ben. Now let us go to the injury group of remedies. Şimdi yaralanmalarla alakalı gruptaki reçetelere bakalım. We always have children, and plus we also, whenever we are walking, we might just fall down and we might get a mechanical injury after a fall. So the first remedy after somebody falls or somebody gets an injury, the first remedy is Arnica montana. Bu da özellikle hepimiz olabilir ama çocuklarda daha çok oluyor bu tarz mekanik düşmeye kaynaklı yaralanmalar ya da rahatsızlıklar. İşte bu gibi durumlarda biz Arnica montana yani dağ tütünü kullanıyoruz. It causes lot of pain and soreness, Arnica montana. Arnica montana ağrıları ve acıları azaltır. And wherever there is an injury, there is a bluish discoloration. We always see that whenever we get a blunt trauma, we always get a blue discoloration on the injury. Bu tarz yaralanmalarda genellikle etrafı morarmaya, mavileşmeye başlar. Arnica has a tendency to absorb that blood clot. Arnica buradaki bu renklenmeyi ve ağrıyı alır, emer. Arnica is also a good remedy which can be taken just before you are going on a flight. It is a good remedy for jet lag. Aynı zamanda Arnica jet lag için de uçuşlardan önce kullanabileceğimiz bir reçete. Also, it is a good remedy when you are going to a dentist because after taking Arnica, there will be less of swelling, less of pain after a dental operation. Mesela dişçiye gitmeden önce de bunu kullanabilirsiniz. Çünkü kullandıktan sonra şişme, morarma gibi etkileri çok daha az yaşarsınız. The first remedy after any injury. Dolayısıyla bu tarz herhangi bir düşmeyle alakalı sakatlıkta bunu ilk kullanmanız gereken reçete olarak alabilirsiniz. Are you there? Yes, I'm listening to you. So it is a must remedy that everybody should have in their house. Dolayısıyla her The next remedy is Ledum palustre. Bir sonraki yabani biberiye olarak geçen Ledum palustre. Many a times what happens, we get injury by pointed instruments like pins, needles or bee stings. Dolayısıyla burada da nokta şeklinde olan yaralanmalardan bahsediyoruz. İşte sinek ısırıkları gibi. Just like we saw in Arnica, the injury is by blunt trauma or fall. Ledum, the injury is by pointed instruments. Dolayısıyla Arnica'da bir düşmeden sonra ortaya çıkan geniş yaralanmalar, sakatlanmalar vardı. Burada ise daha küçük nokta şeklindeki alanlardan bahsediyoruz. So just like we saw in Apis mellifica that it is a good remedy for bites and stings, even Ledum is good. So whenever there is a sting or bite by an insect, you can think of giving Ledum and Apis together. Daha önce bal arısının etkili olduğunu söylemiştik ısırıklarda. Ledum yani yabani biberiye de aynı şekilde etkilidir. Dolayısıyla bu tarz bir böcek ısırması durumunda ikisini de kullanabilirsiniz. Birini seçebilirsiniz. Ledum pal is also an important remedy for rheumatic pain, joint pains, arthritis or gout. Dolayısıyla Ledum aynı zamanda da eklem ağrıları, romatizma gibi durumlarda da kullanabileceğiniz bir reçete. But you know, in most of the pains or arthritis, people feel better by applying warm.
Ledum feels better by application of ice cold water. That is very, very important. Biz ledumda buzla kullanıyoruz ledumu. Ama normalde bu tarz rahatsızlıklar olduğunda ılık bir şeyler kullanılır. O şekilde uygulama yapılır. Ama ledum eğer kullanılıyorsa kesinlikle soğuk, buzlu bir şekilde kullanılması gerekiyor. So this was the second of our injury. I lost your last sentence. This was I said that this was the second of the injury group. First was arnica, second is ledum burn. Dolayısıyla bunlar sakatlanma ile ilgili ledum ikinciydi. Birinci arnikaydı, ikinci ledumdu. Third remedy is rust toxicodendron. Üçüncüsü de Rust toxicodendron denilen zehirli sarmaşık olarak Türkçe'de bulabileceğiniz reçete. It is also known as poison ivy. Aynı zamanda işte zehirli sarmaşık olarak biliniyor. Latincesi çünkü Rust. What happens is when you go in the forest where this plant is there, if these berries they rub against your hands, you will get lot of vesicular eruptions like shingles or like herpes. Dolayısıyla bunu normalde bir ormana gittiğinizde bulduğunuzda zehirli sarmaşığı, bu küçük meyveciklerini görürsünüz, tohumları görürsünüz. Bunlara dokunduğunuzda ellerinizde bir sürü minik minik böyle arı sokması gibi yaralar oluşur bir anda. So now you see what we were talking about homeopathic proving that if I am going in the forest and if I touch the berries, I get vesicular eruptions. And if I see a patient who has got a similar vesicular eruptions, I will give him Rustox. So this is the philosophy of homeopathy. Dolayısıyla burada homeopatinin felsefesi, yan etkilerden bahsetmiştik. Eğer ben bunu tuttuğumda, bende böyle bir etki yapıyorsa, etkiye sahip olan bir hastaya bunu verdiğimde otomatikman ona iyi geliyor. So just like in arnica, we said blunt trauma. In ledum, we said pointed instruments trauma. Rustox is for sprains and strains. Dolayısıyla buraya baktığımızda da aslında Rustox'ın özellikle burkulmalar ve gerilmelerle ilgili olarak kullanıldığını görüyoruz. It's like whenever it's a very very good remedy for sports injuries. Dolayısıyla spor yaralanmaları, sakatlanmaları için birebir bir reçete. Because many times even at home our women or our family members, they are in the kitchen and they are straining hard to take out something or take some vessel from here and there, and then they develop a sprain or they develop a sprain in the back. Rustox is the first step. Dolayısıyla mesela evinizde bir akrabanız, ailenizden bir birey de mutfakta bir şeye uzanmaya çalışırken bir anda bir rahatsızlık yaşayabilir. Bu gibi durumlarda biz zehirli sarmaşığı kullanıyoruz. It is also a good remedy for rheumatic troubles and also for back pain. Bu bitki aynı zamanda sırt ağrıları için de birebir. But what is the most important thing about the pain is that when the patient is sitting, he is getting some pain, and when he starts moving, he feels better. So pain is aggravated during rest and is better when he starts moving. Burada bunu kullanmadan önce dikkat etmeniz gereken şey şu: eğer kişi oturduğunda ağrısı artıyorsa ama hareketlendiğinde ağrısı azalıyorsa o zaman bunu kullanabiliriz. And we have also said that it is an important remedy for herpes or shingles, right? You know what is herpes? Aynı zamanda enfeksiyon gibi durumlarda da kullanabileceğimiz bir reçete. So this is an important remedy for sprain and strains. Don't forget this, okay? Özellikle gerilme ve burkulma gibi anlarda kullanacağımız önemli reçetemiz bu. Next remedy is ruta. Bir sonraki reçetemiz ruta. Türkçe'ye sedef otu olarak geçmiş. Many a times we get an injury to our bone, directly to our bone. Bazen doğrudan kemiklerimizi etkileyen bir takım sakatlanmalar yaşarız. So ruta is a remedy for injury to the bone.
Ruta kemikle ilgili rahatsızlıklar içindir. It reduces the swelling and pain. Dolayısıyla buradaki ağrı ve şişmeyi azaltır. And it can be taken along with arnica. Ve arnika ile birlikte kullanılabilir. Okay. So we go to the next remedy. Symphytum officinale. Bir sonraki kara kafes otu olarak buldum. Symphytum officinale. Symphytum is also known as bone set. Bu aynı zamanda kemik seti olarak da tercüme ediliyor bu symphytum. Can you hear me? Yes. Okay. So why it is known as bone set? Because after fracture, when the two bones they heal, if you give symphytum, it facilitates the joining of the bone together. Dolayısıyla kara kafes otunda şöyle bir özellik var. Diyelim ki kemik kırıldı. Bunu uyguladığımızda kemiklerin çok daha güzel, doğru bir şekilde kaynamasını sağlıyor. Now remember, when there is a fracture, when the bone breaks, symphytum will not cause the bone to come back and join like this. You will have to go to a surgeon or you will have to go to an orthopedic doctor to put a plaster. But what will happen when the plaster is put, these two bones will start healing and they will start fusing. Symphytum will rapidify this process. Symphytum will accelerate this process of joining. Okay, so you have to go to the doctor, you have to go to the orthopedic doctor, you have to put a plaster, but after that you can give symphytum and then symphytum will cause healing of the bone. Dolayısıyla burada tabii ki önemli olan şey şu. Diyelim ki bir kemik kırıldı. Kırılınca hemen bunu kullanmıyoruz haliyle. Doktora gidiyoruz. Doktor yapması gerekenleri yapıyor. Onu alçıya alıyor. Ondan sonraki süreçte symphytum'u kullanıyoruz ki birbirine çok daha düzgün ve hızlı bir şekilde kaynayabilsin. One more important thing of symphytum, it is also for eye injuries of boxers. Remember, whenever you go for a boxing or if somebody punches, the common example is given that a small child and the mother is holding the child and the child suddenly gives a punch in the eye and the eye becomes black. For that black eye, symphytum is a very important. Aynı zamanda boksörler için de çok önemli. Çünkü göz çevresindeki morarmalarda da yine bunu kullanabiliyoruz. Next remedy is calendula officinalis. Bir sonraki reçeteye geldiğimizde aynı sefa olarak bilinen calendula var. This is a very common medicine which we, even the allopathic doctors, they use calendula. For any open wounds, you can get calendula cream which you can apply and it intensifies the healing process. Dolayısıyla bunu da herhangi bir açık yarada kullanabiliyoruz. Çok daha hızlı bir şekilde yaranın kapanması, iyileşmesi için. Whenever somebody has got an open wound, you can think of calendula. Dolayısıyla eğer açık yaralı birini görürseniz hemen calendulayı uygulayabilirsiniz. Like we saw, arnica was a closed wound. There was no open wound. Arnica was a blunt trauma and only blue discoloration was there. While calendula will be actually a wound. So calendula is used in an open wound. Arnica is used in a closed wound. Dolayısıyla arnika kapalı yaralar için de hatırlarsanız, calendula da açık yaralar için. Next remedy is Heparsulf. Bir sonraki heparsulf olarak geçiyor. Heparsulf is like the homeopathic antibiotic. Bu da homeopatik antibiyotik olarak adlandırabileceğimiz bir reçete. So wherever there is a infection and wherever there is a pus formation, you can think of Heparsulf. Dolayısıyla enfeksiyon olduğu zaman hemen heparsulfü düşünebilirsiniz. So in the second stage of acne, where the acne starts, pus, you could think of Heparsulf. Dolayısıyla aknenin ikinci seviyesi olduğunda, yani bir iltihaplanma olmaya başladığında hemen heparsulfü kullanabilirsiniz. But very important thing is, along with the tonsillitis or along with any infection, there has to be a typical pain which is known as splinter-like pain. Dolayısıyla bu tarz durumlarda bir ağrının da olması gerekiyor. Böyle sanki boğaz ağrısında o parçaları ayrılmış gibi olur ya, hissederiz. Onun gibi bir ağrının olması gerekiyor ki biz bunu kullanabilelim.
got a pain as if there are pins inside, and he feels better by warm drinks, then you can think of heparin. Dolayısıyla mesela işte böyle sanki minik minik parçalar var ve ağrıyormuş gibi olduğunda sıcak su içtiğinizde, ılık su içtiğinizde nasıl rahatlatıyorsa bu gibi durumlar olduğunda hepar sürüpü kullanabiliyoruz. For example, in this COVID infection, whenever people are getting throat infection, and with the throat infection, there is a pain, like pricking like pain. Whenever they're swallowing, there is a pain, but when they take hot water, they feel better. You can think of Heparsol, even in Corona, in COVID. Dolayısıyla bunu koronada, Covid'de de kullanabilirsiniz bunu. Üşütmelerde, soğuk algınlığı olduğunda boğazınız normal oda sıcaklığındaki bir suyu içtiğinde ağrır. Parça parça, parçalara ayrılmış gibi. Ama ılık suyu içtiğinizde kendinizi daha iyi rahat hissedersiniz. İşte bu gibi durumlarda bundan yararlanabiliyoruz. And same condition in Corona, if there is lot of fear and lot of fear that I'm going to die, what will happen to me? You can think of Aconite, the first remedy we did, which has lot of fear. Think of when there is lot of fear in a Corona patient or in a patient who's got symptoms of Corona, think of Aconite. Okay? Dolayısıyla mesela diyelim ki korona var, bunları yaşıyorsunuz. Bunlar olduğunda tabii ki hani ne olacak bana diye düşünebilirsiniz ve ateşiniz de çıkabilir. O zaman ilk başta söylediğimiz o kanüt yani bıldırcın otunu kullanabilirsiniz. Okay. Next remedy is Cantharis. Bir sonraki remedimiz İspanyol sineği, Cantharis olarak geçiyor. Cantharis is also made from an animal which is known as Spanish fly. Bu sinekten yapılan bir reçete. In olden days, Spanish fly, the concussion of Spanish fly was taken as an aphrodisiac to increase sexual desire. Eski dönemlerde bu bir afrodizyak olarak kullanılıyordu. Seksüel arzu arttırması için. And it also caused a lot of inflammation in the urinary tract. Aynı zamanda da idrar sistemindeki iltihaplanmaları da alır. Therefore, in homeopathy also, Cantharis is used for severe urinary tract infection. Dolayısıyla Cantharis'i biz bir takım iltihaplanmalarda özellikle de idrar yolu iltihaplanmalarında kullanıyoruz. Where there is severe burning in the urine and the patient feels like going to urine again and again, which is very common in women, urinary tract infection, right? İdrar iltihaplanması özellikle kadınlarda çok gördüğümüz bir şey. Hem bir hafif yanma oluyor hem de kişi sürekli olarak tuvalete gitme ihtiyacı hissediyor. Another use of Cantharis is after burns when there is a formation of blisters. Bir diğeri de aslında su toplamalı yanıklar. When there is lot of burning. Çok fazla yanık olduğunda kullanıyoruz. So you see, and Cantharis is closely related to Apis mellifica because both of them come from animal kingdom. One is a Spanish fly, one is a bee. So both are related. Dolayısıyla bu aslında daha önce kullandığımız bal arısı reçetesine benziyor. Her ikisi de bir şekilde hayvan kullanıyor. So don't forget Cantharis. Dolayısıyla Cantharis'i de iltihaplanmalar ve yanıklar. Nux vomica. Bir sonraki reçetemiz karga büken olarak bulduğum Nux vomica. Nux vomica is like a homeopathic steroid. Dolayısıyla bu da bir steroid olarak, homeopatik steroid olarak görebilirsiniz burada. The most important use of Nux vomica is when we have taken too much antibiotics, when we have taken too many allopathic drugs, and we don't know what to do. Our stomach is totally disordered. Then you can think of Nux vomica. Çok fazla antibiyotik aldıysak, çok fazla tıbbi olarak ilaç aldıysak ve artık midemiz bunları kaldıramıyorsa, midemizde bir sıkıntı oluştuysa o zaman Nux vomica'yı kullanıyoruz. Another very important thing is stomach. I think there is
sound and I couldn't catch the last sentence. I will repeat it. Nux vomica is very, very important for stomach upsets and headaches, which are caused by overindulgence in food and alcohol. Dolayısıyla midenin yanı sıra aşırı alkol tüketimi ya da yemekle ilgili bir rahatsızlıktan dolayı ortaya çıkan baş ağrılarında da yine Nux vomica'yı kullanıyoruz. Nux vomica people are workaholics. Bunu kullanan insanlar mesela aşırı iş tutkunu olan kişiler de bundan yararlanabiliyor. And it is also the most important thing for irritability. They are very, very irritable, angry people. Aynı zamanda aşırı duyarlı, aşırı kızgın olabilen kişilerde de yine bunu kullanıyoruz. What is Mr. Anil writing there? Anil Karajat. Workaholic. Yeah. Can you see his writing there? Yeah. Evet, senin de dediğin gibi iş bağımlısı. Yeah, workaholic. That means people who are just interested in work. They are not interested in their family. I have many friends in Turkey who are like that, who are always working, and then they don't eat properly, they don't sleep properly, they get up and they have rich meals and they get a lot of stomach problems. So I have many friends in Turkey like that. And I've treated many. Türkiye'de bu şekilde olan pek çok arkadaşım var. Sadece işlerini düşünüyorlar, ailelerini düşünmüyorlar, az uyuyorlar, düzgün beslenmiyorlar. Bu gibi kişilere bunu öneriyorum. And this remedy is a best working. You could take one dose of Nux vomica, you can be okay to work. Dolayısıyla işle ilgili durumlarda bir tane alıp yine devam edebiliriz. Next remedy is phosphorus. Bir sonraki fosfor. As you see, the color of phosphorus is red in color, and therefore it is a very, very important remedy for all kinds of bleeding. Dolayısıyla renginden de göreceğiniz gibi kırmızı rengi ve özellikle kanama ile alakalı tüm konularda biz fosfordan yararlanıyoruz. So whenever there is a bleeding from the nose, or if a young girl is bleeding more because of her menstrual periods, but the bleeding has to be red in color, then you can give phosphorus. Dolayısıyla mesela burun kanaması olduğunda ya da genç bir kızın adet dönemlerinde aşırı kanaması oluyorsa biz fosfordan yararlanıyoruz. Ama burada unutulmaması gereken bir şey var. Kırmızı renkli bir kanamanın olması gerekiyor bu şekilde. So this is a very important remedy that we should have at home, because any kind of bleeding from the nose or from anywhere, even vomiting of blood, you could think of giving phosphorus. Because phosphorus is also an important remedy for CA of the stomach. If there is a vomiting of blood also, you could think of giving phosphorus as an emergency. Dolayısıyla kanla alakalı, kanamayla alakalı herhangi bir şekilde fosforu kullanıyoruz. Bunu evde bulundurmamız gerekiyor. Hatta kan kusmakta bile, mideyle alakalı kan kusmasında bile yine fosfordan yararlanabiliyoruz. One very important thing of phosphorus is that they want very, very cold drinks and ice creams. They want everything very, very cold. Cold drinks, ice creams, cold fruits, juices, everything very, very cold. Bu gibi durumlarda özellikle çok soğuk içecekler, çok soğuk meyveler, yiyecekler tüketiliyor. Next remedy, arsenic album, very, very important remedy. Bir sonraki reçete yine çok önemli bir reçete. Arsenik album olarak geçiyor. It is one of the most important remedies for food poisoning. Bu gıda zehirlenmesiyle ilgili kullanılan en önemli reçetelerden bir tanesi. Meat which is decayed, which is not good, which is not properly cooked. If you have food poisoning and you get a lot of vomiting and diarrhea, think of arsenic. Dolayısıyla iyi pişmemiş, temizlenmemiş yiyeceklerden sonra eğer böyle bir kusma rahatsızlığınız varsa arsenik albümünü düşünebilirsiniz. Aynı durumunda söz konusu.
But what is the characteristic of arsenic vomiting is that whenever he drinks or eats anything, it comes out immediately after eating or drinking. Vomiting immediately after eating or drinking. Kişinin arsenik albüme ihtiyacı olduğunu nasıl anlıyoruz? Şöyle anlıyoruz. Kişi bir şey yer yemez kusuyorsa, içer içmez kusuyorsa o zaman buna ihtiyacı var diyoruz. Just one drug before we saw phosphorus. Phosphorus will vomit when the cold water becomes warm in the stomach. So he vomits after some time of drinking or eating, while arsenic vomits immediately. That is the difference between arsenic and phosphorus in vomiting. Mesela fosforu da kusmada kullanıyorduk ama bunun için önce soğuk su içiyordu. Soğuk su içtiğinde herhangi bir sıkıntı yoksa okeydi ama soğuk su midede ısınıp ondan sonra bir kusma oluyorsa fosforu kullanıyorduk. Arseniği de bir şeyi yer yemez yani hani soğuk su içtiğinde içer içmez eğer kişi kusuyorsa yer yemez kusuyorsa kullanıyoruz. Arseniğin arasındaki fark bu. So whenever we have any problem of food poisoning or whenever we have vomiting or some problem with vomiting, it is very important to differentiate which remedy to be taken. Arsenic has vomiting immediately after drinking or eating anything. Phosphorus has vomiting sometime after the fluid becomes hot in the stomach and then it is vomited. So you should know how to differentiate when to give arsenic and when to give phosphorus. Dolayısıyla bulantı ve kusmalarda ne zaman fosforu, ne zaman arseniği vereceğinizi şöyle anlıyorsunuz. Eğer kişi bir şey yedi, o midede ısınma süresi geçti ve ondan sonra kusuyorsa fosforu veriyorsunuz. Eğer yer yemez ya da içer içmez kişi kusuyorsa o zaman arsenik veriyorsunuz. It is also very important remedy for asthma, bronchial asthma, which is mostly aggravated around midday and midnight. Dolayısıyla özellikle gün ortası ya da gece yarısında şiddetlenen astım rahatsızlıklarında da arsenik kullanılıyor. But what is more important is also arsenic has a lot of anxiety and fear of death. That is very important. Bununla alakalı, arsenikle alakalı bir önemli şey de yine burada da bir endişe ve korkunun da olması ve bunlara da iyi gelmesi. Arsenic is also an important remedy for all kinds of viral infections. Her türlü viral enfeksiyonda da arsenik çok güçlü bir reçete. Prophylactic remedy for COVID infection or for corona. Dolayısıyla COVID gibi enfeksiyonlarda da yine arsenikten yararlanabilirsiniz. In India, we have used arsenic very much on all the people and it has been very successful as a prophylactic for corona. Biz Hindistan'da arseniği COVID için kullandık ve çok güzel neticeler aldık. So it is an important prophylactic for all kinds of viral infections and nowadays corona. Okay? Dolayısıyla her türlü viral enfeksiyonda kullanacağımız, korona için de kullanabileceğimiz çok önemli bir reçete. But don't forget, along with the physical symptoms, the mind has to be too much fear and anxiety, just like aconite. So aconite also has a lot of fear on the face. Arsenic also has a lot of fear of death, which is very common nowadays. Everybody who gets any throat problem, he's got fear of death that I'm going to die. Okay, so this is very important in arsenic. Burada da gördüğümüz ilk baştaki bıldırcın otu dediğimiz aconite'da da bunda da yine endişe ve korkularla alakalı bir durum söz konusu. Her ikisini de bu alanda kullanıyoruz. Next remedy, the most important remedy of Bhattina Medica of homeopathy is sulfur. Bir sonraki reçetemiz sülfür. Somebody calling? Sorry? Is somebody calling? No one is calling me, but okay, can you hear me? yes. Okay. So sulfur is a very important remedy for all kinds of skin problems. Sülfür de özellikle her türlü cilt rahatsızlığı için etkili bir reçete. If you wash the skin, it looks very dirty. Dolayısıyla burada da ciltteki rahatsızlıklar, cildin
Yıkanmaya rağmen sanki kirliymiş gibi gözüktüğü durumlarda kullanıyoruz. And along with the skin problem, there is lot of itching and scratching. Burada cilt rahatsızlığı, cilt problemlerinin yanı sıra kaşınma da önemli. Kaşınmaya da iyi geliyor. So if you have any skin problems which are there's too much itching and there's redness and burning and heat, think of sulfur. Eğer cilt probleminizde kırmızılaşma varsa, kaşınma varsa, sıcaklık hissi varsa hemen sülfürü kullanabilirsiniz, düşünebilirsiniz. The most important thing is whenever sulfur patient has any skin problem, it is always aggravated by heat. He always wants fan, AC, cold weather. He gets aggravated in the hot weather. Dolayısıyla buraya baktığımızda ne olursa olsun kişi soğuğa mesela çıktığında da bu şekilde kırmızılaşma, kaşınma vesaire gibi rahatsızlıklar çekiyor. Bu tarz cilt rahatsızlıklarında biz sülfürü öneriyoruz. Hello? Hello. Yeah. Next remedy is Gelsemium. Bir sonraki reçetemiz Gelsemium. One of the greatest flu remedies. It is known as the king of flu remedies. Bu grip ve soğuk algınlığının kralı olan reçete olarak adlandırılıyor. Fundagil olarak buldum Türkçesini. So if a person has grip or flu infection or influenza and during that he has got dullness, dizziness and drowsiness, think of Gelsemium. Soğuk algınlığı gibi rahatsızlıklar olduğunda, kişi biraz sersemlemiş hissediyorsa, bir rehavet çöktüyse bu gibi durumlarda kullanıyoruz. And then there is no thirst, doesn't want to drink water. Ve hiçbir susuzluk ihtiyacı yokmuş gibi, su içmeye ihtiyaç duymuyormuş gibi olduğunda. No thirst. There is no thirst. Hiç susuz hissetmiyor. Yani. So again, in this corona infection, if somebody has got fever and there is lot of dullness, dizziness, drowsiness, and lot of muscular pain all over there, there is weakness, think of Gelsemium, a very, very important remedy in corona also. Dolayısıyla grip, soğuk algınlığı olduğunda, kişi bir rehavete kapıldığında, sert hissediyorsa, kendini bir türlü açamıyorsa bu gibi durumlarda Gelsemium'u deneyebilirsiniz. So there is flu with lot of chills. The patient feels very cold and there is too much muscular pain. Ve kişide kas ağrıları olur ve üşüme hissi olur. Lie down and does not want to be disturbed. Dolayısıyla kişi sadece işte yatıp dinlenmek istiyordur, başka bir şey istemiyordur o sırada. Bu gibi durumlar. There is one more remedy that we need to differentiate between Gelsemium and Bryonia. Another remedy is Bryonia. Bir de Bryonia var. Gelsemium'la beraber kullanabileceğimiz bir reçete. Bryonia is also an important remedy which has been used in corona infections with great success. Bryonia'da özellikle COVID sırasında kullandığımız ve çok büyük başarı elde ettiğimiz bir reçete. Samir, if you want, you can write it down, Bryonia. It is actually, it's not in the slides. Yes. It is not in the slide. I just remembered, so I'm talking about it. Okay. Bryonia, B-R-Y-O-N-I-A, Bryonia. Because in corona infections, there is also fever and there is also dry cough. Bryonia is a very important remedy for corona with dry cough. Can you say it again? In corona, we see not only throat infection, but we also see dry cough, right? So Bryonia is a very, very important remedy for dry cough and pneumonia of the chest. Bu bahsettiği reçetede özellikle kuru öksürükte çok iyi geliyor. Bunu kullanabiliyoruz. Dolayısıyla da COVID'de de yine bu şekilde bunu kullandık. Bryonia also has fever and pain in the joints, just like Gelsemium. Bryonia aynı zamanda eklem ağrılarında da iyi gelen bir
reçete. But the difference between Bryonia and Gelsemium is that Gelsemium is thirstless. He will not drink water at all, while Bryonia will take whole bottle of water. Bryonia ve Gelsemium'un kullanım farkı şu. Gelsemium hiç su ihtiyacı hissedilmeyen durumlarda kullanılıyor. Diğeri ise kişinin lıkır lıkır güzel güzel su içtiği durumlarda kullanılıyor. So now everybody knows the difference between Gelsemium and Bryonia. These are two very important remedies in this corona infection. Okay. Şimdi sanıyorum herkes her ikisi arasındaki de farkı biliyor. Bu ikisi de yine korona döneminde bizim sıklıkla kullandığımız, başvurduğumuz reçetelerden. So when there is dry cough and there is lot of thirst to drink water, think of Bryonia. Dolayısıyla kuru öksürüyorsanız ve susuz hissediyorsanız kendinizi Bryonia'ya yönelin. And along with fever, when there is dullness, dizziness, drowsiness and no thirst, think of Gelsemium. Ateşiniz varsa, bir sersemlemiş hissediyorsanız, su içiyorsanız da o zaman da Gelsemium'u kullanabilirsiniz. Next remedy is Podophyllum. Okay, Samir, now Didem will make the translation for 10 minutes. I have an urgency, okay? Yeah, I could not hear you. Tell me again. You can continue. Didem will translate from now on. I have an urgency, okay? Okay. Can I take a break of 2 minutes? Just a toilet break, okay? Yeah, if you want, you can take a break for 2 minutes. Yeah. Okay. Okay, so we are back. Hello everybody. So we are back. Are you there? Yes, I will continue to translate until Damla comes. Okay. What's your name? Bidan, huh? Didem, yes. Bidan. Okay. Good morning, Bidan. How are you? Thank you. Okay. So the next remedy is Podophyllum. Sıradaki reçete Podophyllum. It is one of the most important remedies for diarrhea. Bağırsak problemleri için en önemli reçetelerden bir tanesi bu. And how is the diarrhea of Podophyllum? There is a sudden urgency for stool. He has to run out of the bed to pass stools early in the morning. Sabahları yataktan kaldıracak derecede bir durum söz konusu olduğunda, o derecede bir aciliyet olduğunda kullanılıyor. Diarrhea. Sorry, what was I couldn't hear the last sentence. The diarrhea is profuse, painless, polychromatic, and offensive smelling.
Tamam. Acı çok fazla olmayacak o şekilde olduğunda. And before the diarrhea, there is lot of noises in the stomach, grumbling and gurgling in the stomach. Midede de böyle gurultular, o seslerin gelmesi haliyle başlayan şekilde olacak olduğu durumlarda. Now I want to tell you one thing very important is that whatever we are talking, there are many other drugs for these conditions that we have talked today, but we are just talking about the important remedies. Okay. Şunu hatırlatmak istiyorum. Şu anda bahsettiğimiz rahatsızlıklarla ilgili verdiğim reçeteler, bu rahatsızlıklara yönelik başka seçenekler de var ama bugün bunlardan bahsediyorum. Bu reçeteleri veriyorum. Yani durumlara yönelik başka seçenekler de olabilirmiş. But these are the first aid remedies that you need to have at your home, and you can treat your family and your friends with that. And if the problem is not okay, then you have to go to a qualified homeopath. Bunlar durum gerçekleştiğinde, problem gerçekleştiğinde evinizde bulundurmanız gereken ve acil müdahale yapmayı sağlayacak şeyler, reçeteler. Ama eğer bunları vermenize rağmen durum devam ediyorsa o zaman bir doktora gidin diye uyardı. So if by 1 or 2 doses the problem is not okay, you should immediately see your doctor. Otherwise, you will spoil the case. So it's very, very important that when we are giving medicines to our family or to our friends, if after 1 or 2 doses they don't feel better, then you have to tell them, please go to the doctor and take a decision from the doctor. Okay. Bunları kullanırken 1-2 doz verdikten sonra eğer durum düzelmiyorsa hemen yakınlarınız, yani bu evde ailenize uygulayacağınız için hemen yakınlarınızı doktora götürün. Bunu unutmamanız çok önemli. So this is one first aid remedy reference chart that I want you to see if you look at all the problems. Bu şeyde grafikte bir acil müdahale tablosu gibi yapabileceklerinizi özetledim. So here it says first go to remedy for shock and trauma is Aconite, just like we said first time. Birincisi Shock. Şok olduğunda yapacağınız. Kişide şok. Aconite adı. Aconite'in ilk başta verdiği reçete şok halleri için. Yes. And you see all these things. Burns, we have talked about Cantharis. Yanıklar için olan Cantharis. Cantharis, then right? We see bee sting, yes. Then we see bee sting, Apis and Ledum. Şeylerin arı sokması olanı gösteriyor orada şemada. Apis and Ledum. Apis ve Ledum kullanılıyor arı sokması için de. Sprains. Sprains is Restox or Ruta. İncinmelerde o kullanacağınız. Which one? Sorry, couldn't hear the last. Restox or Ruta. Ya da Ruta. Restrox ya da Ruta. Or any wound, puncture wound or wound by pointed objects, think of Ledum for. Darbeyle olan yaralanmalarda Ledum. For fractures, you can think of Symphytum. Kırılmalarda Symphytum. For heat stroke, sunburn, think of Glonoine and İnmelerde ve şeylerde, sorry. Heat stroke or sunburn. Güneş yanması da I'm losing the voice. Sorry, I couldn't hear. Heat stroke, güneş yanması ve sıcak basmalarına Glonoine. Glonoine and Belladonna. Belladonna. Yeah.
And for hangover or overeating, think of Nux vomica. Problems because of hangover or overeating, think of Nux vomica. Aşırı yeme durumlarında ve de alkol sonrası ertesi günü için Nux vomica. Food poisoning or water poisoning, think of arsenic album. Yiyecek zehirlenmesi ve su zehirlenmesinde Arsenic album. arsenik album. Then you go to motion sickness or altitude sickness, cocculus. Duygusal rahatsızlık, hastalık ya da yükseklikten dolayı rahatsızlık, bulantılar için cocculus. Hello, I think Dennis is here. Dennis Goren. Yes. Yes, I am here. Hello, Dennis. How are you? Fine, thank you. Good to see you. How are you? Okay. I am glad to see you also. Yeah. So we are talking of motion sickness. That means whenever you are going in the car or bus, you tend to vomit and you feel a lot of nausea. For that, cocculus and petroleum are two important remedies. Cocculus ve petroleum bu araba tutması, duygusal hastalık dediğim araba tutması ya da yükseğe çıktığınızda da o gelen mide bulantısı için kullanılıyor. Cocculus is also an important remedy for jet lag. Very, very important. Along with gelsemium and arnica. Jet lag için de çok önemli bir bu reçete. Arnica ile birlikte. Dental trauma. When you go to the dentist, I told you before going to the dentist, take few doses of arnica. Dişçiye gitmeden önce de bu o travma onu hafifletmek için iyileşmesini rahatlatmak için arnika alabilirsiniz. One more remedy which we forgot to talk in injuries was hypericum. Very, very important remedy, hypericum for injury to the nerves. Nose, right? Nerves. Sinirlerdeki incinmeler için de hypericum kullanılabilir. Bunu bahsetmeyi unutmuştum dedi. Many a time what happens that our finger gets, jammed in the door somewhere and you get nerve injury because we have got lot of nerves at the fingertips. So if we get an injury here in the door, you could think. Parmaklarımızı sıkıştırdığımızda da parmak uçlarımızda, parmaklarımızda da çok sinirler var. O zaman da kullanabilirsiniz bunu. Next is important is eye injury. Gözlerdeki zedelenmeler için. Any injury to the eye, you can think of three remedies: euphrasia, arnica, and symphytum. Euphrasia, arnica ve symphytum gözlerdeki incinmeler için. Okay. Similarly, any dental trauma, think of arnica, hypericum, and hiparsulf. Yine aynı şekilde dişlerle ilgili olan için de hypericum, arnica ve what was the last one? Hiparsulf. Hiparsulf. Okay. Whenever there is an injury or concussion, think of arnica. Blunt trauma, arnica and natrum sulf. Zedelenme ve çarpmalarda, darbelerde bunlar arnica, hypericum ve euphrasia. No, arnica and natrum sulf. Concussion. Arnica and natrum sulf. Natrum sulf. Whenever there is any bleeding from anywhere, think of phosphorus or arnica. Phosphorus ve arnica. For whenever bleeding. Kanama olduğu zaman. So if there is a bleeding from the nose or heavy bleeding in the periods, menstrual period of a girl or a woman, but the bleeding has to be bright red in color. Açık renkli kanama olması önemli. Burundan gelen kanamalar örnek verdi ve de adet dönemi kanamalarının ağırlaşmasına ama açık renkli kanama olmasına dikkat etmek gerekiyor.
Now we have talked about the remedies. Now we will see how to take homeopathy. Şimdi reçetelerden bahsettik. Şimdi homeopati nasıl alacağız ondan bahsedeceğiz. The first thing that we have to remember is that homeopathic medicines are absolutely safe and there are no side effects. En başta önce hatırlamamız gereken bu homeopatik reçetelerin güvenli ve de bir yan etkisi yok, bir zarar verici bir etkisi yok. They are even safe for pregnant women. Ve dolayısıyla hamile bayanlar için de kadınlar için de güvenlik kullanımı. And the homeopathic medicines can be taken throughout every stage of pregnancy. Hamileliğin her döneminde, her aşamasında alınabilir. Bu And nedenle. even breastfeeding mothers, nursing mothers or breastfeeding mothers. Emziren anneler bile kullanabilir. These are universal remedies that can be given to children, adults, pregnant, nursing women based on the intensity of symptoms. Belirtilerin yoğunluğuna bağlı olarak, onunla orantılı olarak çocuklarda, yetişkinlerde, hamile kadınlarda ve emziren annelerde kullanılabilir. Bunlar evrensel reçetelerdir. And for illnesses like fever, sinus or headache, adult and children above 18 months can take 4 pills every 2 to 6 hours. Ateş, sinüs ve baş ağrısı gibi rahatsızlıklarda yetişkinler ve 18 ayın üstündeki yaştaki olan çocuklar 4 ve 6 saat arasında alabilirler, bu kullanabilirler. Sıklıkta yani. Pardon, 18 ay mı 18 yaş mı acaba? Ben kaçırdım. 18 ay, 18 months, right? Children above 18 months. In case of trauma, injury or any emergency, 4 pills every 15 to 20 minutes till the pain subsides. Travma ve bu yaralanmalarda 20 ile 30 dakika arasında ağrı geçene kadar 4 doz alınabilir. Her 20 dakikada ya da her 30 dakikada yani. Babies under 18 months of age should be given 2 pills every 2 to 6 hours for illnesses and 2 pills every 20 to 30 minutes for injuries. Bebeklerde 18 ayın altındaki yaştaki bebeklerde de 2 ve 6 saatte bir arasında değişen aralıklarda verilebilir 2 doz. Ve de yaralanmalarda da 20 ile 30 dakika her 20 her 30 dakika arasında verilebilir, kullanılabilir. Once you or your child is feeling better, gradually taper down your pills intake. If there is no relief within 4 to 6 hours or the symptoms get progressively worse, then consult your homeopathic doctor immediately. Okay, very very important. Eğer iyileşme belirtisi görülüyorsa ya kendinizde veya işte kullandığınız çocuğunuzda şeyi azaltabilirsiniz, kademeli olarak kullanımı, dozajı. Ama eğer 4 ile 6 saatlik bir süreçten sonra iyileşme görülmüyorsa ya da semptomlar kademeli olarak kötüleşmeye başlıyorsa o zaman direkt doktorunuza götürün. Now, what are the advantages of homeopathy over the conventional medicines? Homeopati ile geleneksel tıbbın karşılaştı, yani homeopatinin avantajlarını ona göre bahsedeceğiz. First of all, homeopathy has no side effects. Yan etkileri yok homeopatinin. It is easily available. Ve elde etmesi çok kolay. Now, when I am talking easily available, actually I am talking of in India because I know in Istanbul they are not easily available. But I will give you 2 or 3 names of pharmacists where homeopathy is available. Okay.
Kolaylıkla elde edebilir derken Hindistan'daki durumdan bahsetmiştim. Türkiye'de birebir böyle olmadığını biliyorum. Ancak hani eğer arzu ederseniz ben size 2-3 tane ulaşabileceğiniz kaynak ismi vereceğim. The third advantage is that homeopathy is low cost. Fiyatları da ücretleri düşük oluyor bu homeopatik ilaçların. Fourth is it is sweet in taste and easily palatable, so even children like it. Tatlı bir tadı olduğu için ve kolayca yutulabildiği için de çocuklar da hani bunu zorlanmadan kullanabiliyorlar. Most important thing is homeopathy considers man as a whole, as an individual. So there is a holistic, individualistic approach. It is not disease-based, it is a person-based approach. Burada bütüncül bir yaklaşım var homeopatide. Yani hastalığı tedavi etmeye yönelik değil, kişiyi bütünsel olarak tedavi etmeye yönelik bir yaklaşım var. And lastly, it is very, very good for both acute as well as chronic problems. Hem akut hem de kronik rahatsızlıklar içinde kullanılabilir ve bireye özel, kişiye özel yaklaşımda olunuyor. And homeopathy can be used not only in cold, cough and fever, but also in cancers. Very, very important. Homeopathy can be used for all kinds of problems. Hani sadece üşütme, işte soğuk algınlığı, ateş gibi durumlar değil, kanser gibi durumlar için de kullanılır. Yani bütün rahatsızlıklara yönelik kullanılabilir. So thank you very much. I think I have tried to, in 2 hours or 1.5 hours, I have tried to tell you some bits and pieces of homeopathy here and there. And as I have told you, we are trying to make a small course for homeopathy for all of you and more people. So whenever I come to Istanbul next time at Kema Mila, I will be holding a small course of Saturday, Sunday, maybe a weekend course of 8 hours on Saturday and 8 hours on Sunday. And we will do a mini course where we'll cover everything about homeopathy and we'll also give you a certificate. Okay? Ben bu 1-1,5 saatte homeopati ile ilgili size bahsettiklerim bunlardı. Bir dahaki sefere dediğim gibi Kema Mila ile birlikte bir homeopati eğitimi planlıyoruz. Bir dahaki sefere İstanbul'a geldiğimde yani hafta sonu 8'er saatlik, cumartesi 8 saat, pazar 8 saat olmak üzere bir kurs planlıyorum. I will give you the name of Gulay. Gulay, who is a pharmacist, and you can take down her number, Gulay. Gülay Hanım bir eczacı, ulaşabileceğiniz bu ilaçlar için. The number is +90. Numarasını veriyor. Artı 90. 532. 532. 382. 382. 7636. 7636. 7636. So this she is a friend of mine and she's a pharmacist. And if you want any homeopathic medicines, you can take from her. You can buy from her. All these medicines you can make a kit at home in 30 potency. Remember, you have to buy these pills in 30 potency, not in 200. 30 potency. Okay. 30 potency. It's the dosage, right? 30 potency. Yeah. You can buy a small bottle of 30 potency of all these remedies, and you can keep it at home. And you can always consult me. You can call me or you can WhatsApp me if there is any problem. I'll tell you what medicine to take. You can keep a box at home. Bu Gülay Hanım, bu eczacı benim arkadaşımdır. Kendisine ulaşıp hani bu ilaçları almak için ondan alabilirsiniz. Aldığınız zaman 30 dozajı 30 olandan alın dedi. Orada zaten Gülay Hanım bilecektir eğer ona ulaştığınızda. Kendisi de yani bu ilaçlarla ilgili aldığınız zaman kullanmayı seçerseniz bana WhatsApp'tan mesaj atıp da danışabilirsiniz her zaman dedi. Soru sormak isterseniz. Burada numarasında. Yeah, Dennis, do you want to say something? Yes. Now this is my number. These are my numbers, and this is my email. If anybody wants to contact me, they can contact me on this number. The first number, the number is on WhatsApp, so you can always talk to me whenever you want. Okay? İlk numara da WhatsApp numarası ilk numarasıymış.
Oradan ulaşabilirsiniz. Deniz, soru mu vardı acaba? Tatlım bir merhaba demek ve hani Tamam. bir önceki toplantımızda hatırlatmak istemiştim ona. Biz onun otizmlilerle ilgili bir toplantı yapmıştık. Otizmli çocuklarla ilgili ve özellikle hani otizmli çocuklarda bu tür homeopati ilaçlarının kullanımı çok daha önemli. Çünkü onlar vücutlarında bir takım birikimleri atamıyorlar. Yani bu birikim onlara da daha çok etkili oluyor. I just want to say hello to him and I am glad to see him again. I hope to see you Yes, in very Istanbul soon. Very soon. have a course from him. Very soon. We are Sure. waiting for you. Sure. I am really missing all of you. I will come when this corona crisis is over. Probably in October or November, I will try to come. Okay? Hope to see you again. Sure. We're glad to work with you. Yeah, thank you very much. Does anybody have any questions? They can ask. Sorularınız varsa cevaplayabilirim diyor. So there are no questions. It is fine. So I think I will take your leave now. I hope everybody was happy, and we will do some more studies on homeopathy. Okay, Didem, thank you very much for... Yes, thank you. Çok teşekkür etti. Ben şimdilik aranızdan ayrılacağım dedi. Bu gibi seminerleri devam ettireceğiz dedi. Herkese çok teşekkürler. Teşekkürler. Thank you everybody. Okay, Thank you. bye. Thank you. Bye. Good to see you. Thank you. Bye. Bye. Günaydın canlar. Selam. Bit. Ya evet, internete giremedim. Dün akşamdan beri sorun var. Dedim tekrar bir deneyeyim. Tekrar deneyince son dakikaya gelmiş oldu ama yapacak bir şey yok. İçeride bir yardımcı ders yapıyor. Şey yapmak istemedim, hani zayıflatmak istemedim. İkinci kez ben giremedim. Şimdi tamam, evet, bitti. Artık şey yapıyorduk. Vedalaşmalardan evet, ben Zaten baktım dedim, açıksa bir bakayım, açık değilse yapacak bir şey yok, mesaj yazarım demiştim. Eline sağlık. Hoş geldin ve görüşmek üzere tekrar. Herkese iyi günler. Ben şimdi şeyi bulamıyorum da o yüzden Tom Blythe'ın nasıl